Ҫак вӑхӑтра кил-ҫурт пӑхса тӑракан компанисен ӗҫ нумайланнӑ. Халӗ подъездсемпе ҫурт умӗнчи лаптӑксене ятарлӑ хутӑшсемпе тасатаҫҫӗ. Тӗплӗнрех ҫак ӗҫе мӗнле йӗркелени пирки сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Пирӗн ӗҫ вӑл ирпе ирех ӗҫлемелли ӗҫ. Дворниксем ҫывӑрса выртмастпӑр, ҫынсем ҫывӑрнӑ чухне ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Ан чирлеттӗр тесе кашни ир домофон кнопкисене ҫавӑн пек шӑлатпӑр, хӑлӑпӗсене тоже шӑлатпӑр. Роза Сидорова ир-ирех ӗҫе кӳлӗнет. Хӗрарӑм нумай хваттерлӗ икӗ ҫурта пӑхса тӑрать. Кил картишӗнчи, подъездсенчи тирпейлӗхшӗн яваплӑ вӑл. Коронавирус инфекцине пула ӗҫ нумайланнине калать. Стенасене, алӑк хӑлӑпӗсене, пусма карлӑкӗсене, почта ещӗкӗсене, чӳрече янаххисене, лифт тата домофон кнопкисене пӗтӗмпех ятарлӑ хутӑшпа дезинфекцилемелле. Ҫынсем ан чирлеттӗр тесе управляющи компани пире перчатка парать, маска парать, санитарно-обработка тума тоже веҫех параҫҫӗ. Вӑл енчен аван. Ирхине ирех эпир тӑватпӑр, каҫхине тоже тӑватпӑр тухса. Ҫынсем халь тухса ҫӳремеҫҫӗ, чирлӗ пирки мӗншӗн 65 ҫултан ытла тухма юраман теҫҫӗ, ҫавна итлеҫҫӗ. Тавтапуҫ калаҫҫӗ, что эсир пирӗн сывлӑха силетӗр, эпир чирлес мар тесе. Подъездсене, кил картишӗсене хлор хутӑшӗпе тасатаҫҫӗ. Вӑл тӗрлӗ микроба ҫийӗнчех пӗтерет. Шӗвек шӑршлӑ мар, ҫын сывлӑхне сиен кӳмест. Ку мероприятисене ӗнтӗ пӗр ирттеретпӗр тӑватпӑр март уйӑхӗ пуҫлансанах, чтобы ӗнтӗ ака ку коронавирус тепӗр япала вӑл часрах пӗттӗр, распространяться ан тутӑр халӑх ҫине ӗнтӗ, сахалтарах халӑх чирлетӗр тесе тӑватпӑр ҫакна. Кашни кун ӗнтӗ пирӗн вот 58 дом предприятинче ман предприятинче вот дворниксем те ирхине пуҫлаҫ ҫав мероприятисенчен. Малтан урамра прискевит тӑваҫ, шӑлса тухаҫ урнӑсене, скамейкӑсене веҫ унта тасатаҫ. Кайран ӗнтӗ тӑват сехет где-то унта ӗҫлеҫ те, пӗр тӑват сехет вара кӗрес мӗне, домсене. Ҫурт-йӗр пӑхса тӑракан ытти компанисем те пуш уйӑхӗнчен ӗҫе ҫӗнӗлле йӗркеленӗ. Чӑваш Енре чир-чӗр сарӑласран подъездсене, кил умӗнчи лаптӑксене кашни кунах дезинфекцилеҫҫӗ. Хула администрацийӗ ҫуртсене пӑхса тӑракан компанисен ӗҫне тӗрӗслесех тӑрать. Ятарлӑ ушкӑнсем тӑтӑшах рейда тухаҫҫӗ. Ҫуртра пурӑнакансем те пӗрлешӳсен ӗҫӗпе кӑмӑлсӑр пулсан шӑнкӑравлаҫҫӗ администрацине. Тӗрлӗрен пирӗн патне ыйтусем килеҫҫӗ, ҫырусем килеҫҫӗ халӑхран. Эпир пӗрремӗш сразу ҫав ҫине тухса тӗрӗслетпӗр, конечно, пӑхатпӑр. Управляющи компанисене паратпӑр хушӑсем, вӗсем ӗҫлесе тӑмашкӑн. Паянхи куна илсессӗн ҫавӑн пек тасатман подъездсене курман. Пур пулнӑ малтанах пуҫламӑшӗнчех кӑштах туманнисем те пулчӗҫ. Хальхи курӑна илсессӗн туса пыраҫҫӗ. Эпир специально чат уҫрӑмӑр дистанционный тепӗринче управляющи компанисемпе. Ҫавӑн ҫинче эпир ҫырӑнсах тӑратпӑр. Мӗнле ҫырусем или ыйтусем горячей линии телефонпа килнисем халӑхран эпир управляющи компание ҫавӑнтах пӗлтеретпӗр те экран тӗрӗслеме тухатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Ирина Ромадова, Виктор Степанов.